Kalau batuk membandel, terapinya di mana ya, Pak? Oke, untuk batuk yang membandel, kita akan terapi di area paru, ya, paru sebelah kanan, paru sebelah kiri, dan kita akan banyakin di area lambung. Ya, cara melakukan terapinya menggunakan jari seperti ini, tangan kanan, tangan kiri, harus kanan kiri supaya kalau tangannya yang kanannya pegel, Anda bisa ganti tangan kiri seperti itu ya. Ini area paru. Anda di area paru ini boleh Anda benturkan ke sini, bisa juga Anda benturkan ke tulang belikatnya ya. Contohnya ada tulang di sini, Anda pencet, sampingnya Anda benturkan ke tulang sebelah sini ya. Tempel, tekan. Gerakannya seperti orang mendada seperti itu. Tempel, tekan, benturkan seperti orang mendada. Tujuan kita menekan supaya kita bisa membenturkan. Tujuan kita membenturkan supaya terjadi penguraian sumbatan. Seperti ini, ya. Di sini biasanya di area sini ada biasanya slam, ya, atau lendir di bawah sini. Kita bisa benturkan ke tulang tengahnya seperti ini, atau ke belikatnya seperti ini. Ya, gerakannya seperti orang mendada. Begitu juga di sebelah kiri. Lakukan, ya, tempel, tekan, lalu benturkan ke kanan boleh, ke tengah sini boleh. Di area sini ya, lakukan ini 20 menit sampai 30 menit, lakukan secara rutin makin bagus ya, karena konsepnya seperti kita menyapu debu di rumah, makin sering disapu maka semakin bersih. Dengan sumbatannya terurai, darah lancar, nutrisi tersalurkan, insya Allah persoalannya bisa teratasi dengan cara yang alami. Selanjutnya di area lambung, ini belikat, tulang belikat, ini tulang tengah, Anda tekan di samping tulangnya. Tempel, tekan, lalu Anda getarkan. Gerakannya seperti orang mendada seperti ini. Ya, ini area lambung, karena banyak batuk yang lama itu ada sumbatan di sini di area lambungnya. Anda getarkan seperti ini. Seperti ini ya. Bagi sahabat sehat yang melakukan terapi ini, Anda tidak usah khawatir. Ini jenis terapi yang aman, mudah dipelajari dan minim resiko. Bagi Anda yang ingin sehat alami, pastikan Anda rutin melakukan terapi totok punggung.